kusayitsheni. Brrrr-da-da-da-da. Zozwa ngento xa kusayitsheni. Sipholisha insimbi ngebraso makuqala ingxabano, zikudilize emthini zakhe ukuphela impakamo. Ila mabraza sikhule sifunde kuwo lana emakasana, ahlala hlinile kwengane eqeda kukhotha i-alarm. Bahlala bemhlophe emakhaleni, bahogela inhlama, baqonde erawundini kusemini without amabhalaklava, baskore baphume kwempahla echiphe ephuphumbala ya ratatatatata. Babambikane babayo mara basibizo swirati, baphatha ibhola lemali kodwa bakhoni nokudlala. Basipholishe eministrati kodwa sishayina ngobumnyama, aboprofesa begame plus eprope yabifile ngathi baphatha imagnet, badlula kudonseka abantwana. Bheka baphatha igatara manje, kudansa lokhu ikasi sothi dal ne-Afrikaans, bagqibe nangephaya ungabazeni ngobuso njengesidakwa siphuza ngokuhamba. Hamba. Afere. Yeah. Uyabona in position. Sengivele ngaphupha ngisifa la, ngiyazi. Bona into le esiyenza somele ukuthi asijive kancane. Oh, sijive. Yeah. Hayi. Safuna ukuyenza inyuku baba, sifuna ukuyenza inyuku ahlala bona. Amara lento engiyiphuphile. Hayi pause. Angathi ingayenzeka mangibhekile. Hayi. Okay, ngine gig lokugcina ke. Last gig mfethu. Uyabona. Ongishayele lona. Hayi pause. Lapha ngakushiya lapha. Yabona izinto zama last futhi. Hayi, izinto zama last azihambi kahle. Hayi, gig lokugcina. Selishaya nje gig lokugcina, sidlula izambane likaPondo, siyahamba, uyabona. Nomuntu lapho ozofika lapha eshiya isikhwama lapha ngasegangeni. Yabona? Yabona-ke manje pause. Ngasithola senabo chicken lana, uyabona sebembambile nami. Abakasidlodlo sebefikile. Hayi. Or izithole sengilele phansi 6 feet under. Uzwana ntwana. Wena lo muntu uzoshiya lapha ngasehlathini, ngashiya lapha ngasehlathini. Wena uzolithatha, ungalithatha sesidlo zambane likaPondo. Lapho ngiyahlukana lapho. Okay, uyabona Mpozo. Lento le engishayayo yamalast angisaphili. Hayi. Siyashaya, siyagcina lapho. Ngazona. I-weekend mfana blazing emcimbini, ngihudula igushesha insimbi yamahumusha mpintshi, ngilikhombe sabapini awunoma bangathini vandahi ngiyo-omela ikhekhe lasemakhishini. Ngithe ma ngifika bruwami ngathi sidudla kayi-one, ladlala i-is baphuma abantwana jovo bafuna ukukhuluma nami, bashaya isilungu mpintshami lana ngathi ngizodla two noma one sikhokho fere zawa waya waya ngapha bebraya notshwala bubhaya, ngigcine sengicabanga ukuvaya. Okay, ngavala ungwana ngamshayashaya ngamkhohlisanyana wathamba ngathi asekhaya mama sathi jobe mase sikhombe elokishini bengidakwe njani nto nale gusheshe endleleni bengilenzelani jo ngithe ngisalishoshonoza mfana ngisathi ngibamba ikhona ngebhadi lagubuda jo. Weed bacinga ndoyeka, but honestly lately I don't give a fuck. Unless you my dealer, then mhlawumbe ngizakufila. I pick up the package, I don't even count. Die for the dollar, you die for the clout. Thanda uncokola, I don't need to shout. Word to my mama, she give me the parlors. I sit on the sofa, I gone to the spouse. Nothing but honesty when I'm around. They try to corner me, build me a house. Talk to my lawyer, he say I'm allowed to fuck up. Isipali kwamele sidibane lapha ephozini, ukugayele ebheki nemali le. Mana sipali sithemba ukuthi eke uzumbhayizise sipali, asiphathi lento ekhipha amabhulethi le. Sishiya ngasenkonka le, uyacava la. Masidibane manje, ngimile la, ngimele wena. Le ndawo yakho le ngathi iyathusa, angiyithembi le ndawo. Sure sipali, ngathi sengiphelelwa i-airtime. Awuzinja zami zekhahlamba, niyazi ngisasenani. Bocheri basekasi, ngingakhali, ngisasenani. Ngisayophanda kodwa mangibuya ngizobe nginani, ngizobe ngilana, ngizobe nginani, kuzoba mnandi. Ezinja zami zekhahlamba, niyazi ngisasenani. Bocheri basekasi, ngingakhali, ngisasenani. Ngisayophanda kodwa mangibuya. Mnandi. Hayi, nami ngimnandi. Sinazo into zami. Ziphelele ezilapho. Sithembe ukuthi angeke umbhayizise. Sengiqale ngikhawunti ngoba ngithembe inhloko. Ungayikhawunta ifuthana. Hayi. Mara ngathi yonke into ayipheleli. Hlezi ngezinto ezihamba ngolayini, mfethu, angaze ngakubhayizisa empilweni. Ngizobe nginani, kuzoba mnandi. Mabhobham, zinja zami, sindonga zekhahlamba, nine nikwazi ukuqeda ungcole kasi masekhungatha lezi ezilala ngobumnyama, basibiza ama-street fighter. Ngiyazi niyangikhuluma manje, nithi usikuvu uyasilahla, kanti akukho njalo. Mina nani sisazohlangana, siphatha abantwana, sishaya inkwari, solala sekhanya. Kuthi okwamanje ngiphusha isipani-ke, ngibuya ngokulala kodwa nginiphephethile enhliziyweni. Jawula mina. Hayi, kuhlezi feelings leyo. Before uhambe, shiya i-stuff sami, mfethu. Isikhiphe ke. Stuff sakho sani? Mfethu, wena zokhiphela mina igesi. Stuff sakho sani? Mfethu. Stuff sakho sani? Nani noma ngingaba nje imizuzwana kumnandi. Awusinja kahlamba, niyazi ngisasenani. Bocheri basekasi, ngingakhali, ngisasenani. Ngisayophanda kodwa mangibuya ngizobe nginani, ngizobe nginani, ngizobe nginani, kuzoba mnandi. Ezinja zami kahlamba, niyazi ngisasenani. Bocheri basekasi, ngingakhali, ngisasenani. Ngisayophanda kodwa mangibuya ngizobe nginani, ngizobe ngilana, ngizobe nginani, kuzoba mnandi. Hello boswira, izibali zekasi lami, ngisaphuthume esipani kodwa ngizobe nginani, kusazoba mnandi njengoba sihlala senza ke. Niyazi noma ngabe kuyakhanya kumnyama, kwamanje kusafokhasa, ngithi nje ukwakhisa entshana. Soba sonke mangithola i-spare time, siblome, sijabule sonke, sidedele sharp sharp, sixoxe sakudala sakhula, sidansa ngoma-shampline, but no kurap mele ngisebenze, ngikhumbule ekhaya lapho engisuka, jabuli bona bekhaya, iqala ekhaya mngani. Then-ke ngoshintshe soyifaka, soyikhanda i-plan ukuthi nje asilinde isikhashana, ngingathuki manibona ngingasasitholi isikhathi nje nani. Indaba ngishaya isifane, kusetshenzwe emini nentambama, le namba ngishayela zonke lezi ebehlala nami. Sebhoza. Ya, sengisitholile i-stuff. Ya, badrophile. Eish, bangikhawathe blind labafana yo. Ah, mara boss. Bona sesiqale enye impi la. Sebengasihlanganela labafana. Shosho. Into engiyifunayo, ngifuna i-protection kuphela, into engiyifunayo kwamanje. Ngikhawatheke blind kabi ya. Ish, yabona ke boss, izinto zakhe, into yaziwe imali kuphela. Ara. Ya, ngitholile, iphelele ngibhekile. Hello? Eh boss. Shit. Yes. Hayi boss. Sengitholile into yakho. Nasi i-stuff sakho. Themba siphelele. Ya, kuphelele kona. Hayi, mangibhekile ngathi siphelele. Elami i-deal nawe, so angisenanto engihlanganisa nawe. Bekuyi-last gig le. Okay. Kumnandi ukwenza ibhizinesi la mfo wakatsheni. Hey wena. Vayani, vayani. Isikandi. Into yenze mfethu akubhekele. Funa sishele hatsha hatsha livalwe na vele. 60-40. 50-50. Hayi ngeke. Ayisipani kanjalo. 45-55. Take it or leave it. Mawunjalo ngiyalibamba lonke le hatsha hatsha. 60-40. 45-55 ba. 55-60. Dakiwe kwayibona mfethu njalo wena. 55 45. Good. Ngithathe i-55 ya. Nazo. Sithemba ukuthi akuntakuxhosa njengabinje. Phambili ndoda. Useshonile sengolile, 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 mina ngixolele sengolile, sengolile, sengolile. Aish, haleluya, thanda ukufudumala abafana bami. Hashem. Laba bantu bethu da eyinkabe engageji day badlala ama-games mgaxa ibhande likakapteni. Ayiba. Angithi bewuthe ngicova 55. Ya yizona imetsi. Ya manje awungitshele sihlukanisela vale manje. Yabona ngoba indawo le ithule kakhulu mfethu. Yabo. So kumele sizame iplan ukuthi sisaye endaweni esafe. Ngoba lana angithembi le ndawo ngiqhamuka noma ubani. Asifike la eKasilami ba. Afle. Moto. Stuff sesisitholile. Ufuna sihamba ke. Awu relax baba, relax. Yazi nawe uthele indawo Awu yokuse. noma. Ashosho. Awu relax baba. Tell you Tell you man. Yo wena. Ngitha yo man. Yo wena, bekusadlala lana. Awu noma Bekusadlala. Lithelana lelo bheki. Yona sana udinga ukuthi kuyophele lapho wena, ye. Wathi kutheko wakhesara kakukhesara namhlanje akushonele lakho namhlanje lakushonele mini wena. Ukushonele mini ujwayele amasimba wena. me a house. Talk to my lawyer, he say I'm allowed to fuck up the game beyond reasonable doubt. Never know why they were leaving me out. Maybe the north just ain't into the south. I'm on moto, man, figuring it out. Foot no foot, I'm figuring that. I'm feeling fine as a khabuli one. I took my time and I got a design. Told them my journey, they falling in line. Younger Yingosi, they know I'm a vibe. Just met your daughter, she calling me slime. She never declined. Sodom Gomorrah, she fucking me nice. She do it twice, she pulling my eyes, she telling me lies. I'm feeling gorgeous, money enormous. Deep in my claws, I don't gotta force. Nibalandoni na, Nibalandoni na. Women and girls, I hop out the Porsche. Just look at my girl, she love on my toss. And Nibalandoni na, Nibalandoni na. Fresh out the closet, everything flawless. Look at my wallet, Christopher Wallace. Nibalandoni na, Nibalandoni na. I make it obvious, figure some more. I didn't just toss, so you wouldn't pass. Nibalandoni na, Nibalandoni na. They can phone me, you can find me right there in the kitchen with a bone and whiskey. I cannot fall. They tryna get to the reach. I'ma have to go ahead and dash again too fast again. I'm stacking up. Swear they gotta feel like the man again. It's crazy what they back and do for a nigga like me. It's not so psycho. It's just so psycho. Superstar go through the back door, hey. They can find me, I'm a needle in hay.